عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه يا خبير بخلقه انظر بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه يا خبير بخلقه انظر بنا يا لطيف بخلقه يا خبير بخلقه انظر بنا يا لطيف يا عليم لم تزل انظر بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل انظر بنا بما لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل عليه وسلم اللهم صل يا رب صل عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الصحابة ونور الصوت والتربية وصلى روح الله يقين الدار سر الله الله برحمتك يا أرحم الراحمين على هديه وذريته صالحة إلى حضرة نبينا المصطفى ورسولك المرتضى سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم شيخ الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومواله وإلى روح الحدومات من الرحمن والطاش والشاعر من البلغارس وأوصلهم وأفرهم من الله يتخصهم برحمة والمغفرة شير الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك أمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمة الله تعالى من شر ما خلق
أعوذ بكلمة الله تامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله تامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اذكرنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اذكرنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اذكرنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف يا زال واذكرنا بما نزل إنك لطيف لم تهزأ اذكرنا والمسلمين يا لطيف لم يزل اذكرنا بما نزل إنك لطيف لم تزل اذكرنا والمسلمين يا لطيف لم يزل اذكرنا بما نزل إنك لطيف لم تزل اذكرنا والمسلمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
الله لا إله إلا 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 الله على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد اكرم داع يدعو الى الخير يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم السلام عليك السلام عليك السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك السلام عليك سيد الأنبياء السلام عليك السلام عليك طه يا السلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الحمد لله القوي سلطانه الوادي البرهان المبسوط بالوجود الكرم وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق الحكمة وذو عليه علمه ومجده من فدين من ما ذر به في عدير الخصمة فأرسل عليه مشرف خلقه وعجل عبد الرحمن تعلقت إرادة الأجلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت أشهر شرفه في العوالم شهادة الغيوب
أما هذا المن الذي تجر بالمنان وما أعظم هذا الذي برز من حد الإنسان صورة كاملة ظهر في حق المحمود ودرد بوجهها الأغلى في الوجود ودرز البردان وعلم بالدراج التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله توب علينا لا إله إلا الله ما
وكل دابة deliberation نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حمل ذلك العام إلا أتت بحملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بأجر فرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنكره في البطون والظهور. وأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير معدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. لا ولا إله إلا الله وقدرتك شبكنا هذا المستور يا بي الله على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمحبين خلصنا من البلوى يا الله. عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نحظى بفضل الله. ويا ألطاف ويا أنجاب ويا سادات ويا أحباب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله. سألناكم وللزلفى رجوناكم وفي أمر قصدناكم فشدوا عزمكم لله. فيا ربي بساداتي تحقق لي إشاراتي عسى نأتي بشاراتي ويصفو وقتنا لله بكشف الحجب عن عيني ورفع البين من بيني وطمس الكيف والأين بنور الوجه يا الله. صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله بمغفرته ورحمته تغفر الذنوب والزلات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الأنجم الزاهرات وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا رفيع الدرجات. وبعد فنشكر لله سبحانه وتعالى على ما أولانا على ما أنعمنا بنعم كثيرة tak ada kata, tak ada ucapan yang pantas terucap dari lisan kita hamba-hambanya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, Zat yang Maha Esa, Zat yang Maha Kuasa, melainkan hadirat syukur kehadiratnya yang telah mempersatukan jasmani, rohani, zahir, batin kita saat ini di tempat yang mulia, di majlis tercinta sahibu baiti, khadimul majlis, guru tercinta Al-Fadil Kiai Haji Ahmad Tahrir. Semoga senantiasa Allah angkat derajatnya, Allah kabulkan harapan dan doanya, Allah permudah segala urusannya.
Allah bahagiakan dunia akhirahnya. Dan semoga kita selalu dituntun, dikenalkan cinta Allah, cinta Rasulullah, cinta para aulia, cinta para ulama, cinta para ahlul bait, baginda anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita selalu mendapat curahan ilmu dan barakahnya. Amin ya rabbal alamin. Saya tak panjang kalam menyampaikan kata penghantar saja, kata tarhibiyah, kalimatun tarhibiyah, kata sambutan naibatan an sahibil majlis, mewakili guru tercinta Al-Fadil Akhi Fillah, sahabat tercinta Abi Kiai Haji Ahmad Tahriri dan segenap keluarga besar dan majlis sahibu baiti. Kepada semua yang telah hadir, ungkapan terima kasih dan ungkapan permohonan maaf seluas-luasnya atas kesalahan, atas kekurangan dalam segala hal acara malam hari yang penuh berkah ini, dan terkhusus kepada para habaib, kepada para guru-guru tercinta dan teristimewa, kepada guru-guru kita yang telah hadir bersama tamu agung kita Maulana Syekh Ahmad Rauhi Al-Jailani, mata'anallah bituli hayatih, amin. Allah angkat derajatnya, amin. Allah sempurnakan kesehatannya, mata'anallah bituli hayatih syarifah, amin ya rabbal alamin. Tak lupa akhi fillah Al-Fadil Kiai Haji Muhammad Harith dan para habaib, para guru yang telah hadir. Mohon maaf tak sebut nama, banyak sekali. Habibana Alwi Al-Idrus, Habibana Fuad Al-Idrus, Habibana Fuad Al-Attas, Habibana Ali bin Sahil, Habibana Reza Al-Kaf, dan hadir Habibana. Semoga semua yang telah hadir guru-guru kita semoga sehat walafiat, amin ya rabbal alamin. Sebelum kita dengarkan kata mutiara untian hikmah, ilmu dan barakah dari tamu agung kita Maulana Syekh Ahmad Rauhi Al-Jailani, beliau adalah salah satu cucu Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Dan nanti kita dengarkan, dan beliau ini lahir di Lubnan dan beliau sudah lama berdakwah, meneruskan perjuangan dakwah ayahanda beliau di Indonesia, di Nusantara. Memang terasa sulit jika mengandalkan kemampuan keterbatasan kita menghadirkan beliau. Alhamdulillah, minnatullah, karunia Allah, Allah gerakkan semuanya sehingga beliau bisa hadir di majlis tercinta sahibu baiti. Amin. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Jadi ini nikmat karunia untuk kita semuanya tanpa disadari, dan semoga keberkahan beliau tak hanya sampai di tempat ini, namun sepulangnya kita keberkahan beliau sampai ke rumah kita masing-masing, untuk anak dan istri kita, untuk usaha kita, untuk pekerjaan kita, selalu mengalir barakah yang beliau berikan
Nadrah itu pandangan para aulia. Mereka melihat ayahnya sampai Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, pandangan mewarisi pandangan mewarisi pandangan, yang dimana pandangan tersebut jika terlihat yang tertuju kepada hati hadirin manusia duduk bersamanya, maka Allah berikan perubahan kebahagiaan seketika dunia dan akhiratnya. Hudatul wara, tuba li'abdin ra'ahum wa jalasahum walau marratan minhu fil umri. Disebutkan dalam syair bahwa dalam syair disebutkan Hudatul wara, mereka adalah para aulia as-salihin. Tuba li'abdin, beruntung bagi manusia, seorang hamba yang pernah menatap wajah mereka atau mendapatkan tatapan pandangan dari mata mereka. Wajah sahum, dan beruntung seorang hamba pernah duduk bersama mereka. Walau marratan minhu fil umri, walaupun hanya sekali dalam seumur hidupnya. Walau marratan minhu fil umri, ia pernah duduk bersama aulia, bersama para salihin. Sebelum saya akhiri, ada cerita ketika Tuan Guru Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dalam manaqibnya, ketika ada jenazah dibawa di hadapannya, dan ketika itu Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, siapa jenazah yang dibawa itu? Apakah jenazah itu kenal aku? Dan orang sekitarnya dan orang yang ada di dekatnya berkata, wahai guru, bahwa jenazah itu tak pernah mengenalmu. Ditanya lagi, apakah dia pernah hadir majlismu? Tak pernah menghadir majlismu. Apakah dia pernah menatap wajahku? Tak pernah menatap, hadir melihat wajahmu, tak mengenal dirinya. Atas Syekh Abdul Qadir Jailani dengan rahmat dan kasih sayangnya, karena beliau para aulia sholihin mewarisi kasih sayang yang dititipkan Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sehingga warisan tersebut ada di dalam setiap hati para aulia, para hamba-hamba Allah as-salihin, sehingga tak tega melihat manusia dalam kesulitan, bahkan tak tega melihat manusia terjerumus dalam api neraka. Ketika Rasulullah, dalam sejarah disebutkan ada jenazah di hadapan Rasulullah, dan Rasulullah berdiri dan sahabatnya berkata, ya Rasul, jenazah itu Yahudi. Dan ketika itu Rasulullah SAW berkata kepada sahabatnya, nafsun tafallatat min yadi ilan nar. Dan Rasulullah menangis, satu jiwa terlepas dari genggamanku masuk di jurang api neraka. Rasulullah menangis melihat satu nyawa manusia terlepas dari hidayah, terlepas dari petunjuk baginda Nabi Muhammad SAW. Dan warisan tersebut diwarisi di setiap hati para aulia, para salihin. Dan cerita ini dialami oleh Tuan Guru Syekh Abdul Qadir Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani. Ketika itu beliau mencari apakah ada hubungan, ada sesuatu yang bisa menjadi perantara aku memberikan syafaat untuknya. Ditanya apakah dia mempunyai teman yang pernah melihat dan hadir di majlisku. Tidak pernah, wahai Tuan Guru. Atas bagaimana aku menjadi perantara wasilah untuk memberikan syafaat untuknya. Menjadi beban pikiran para aulia sholihin melihat satu hamba Allah kesulitan dan susah dunia apalagi akhiratnya. Difikirkan itu, Masya Allah, seperti baginda Nabi Muhammad SAW. Sehingga beliau berkata, dan ketika pertanyaan itu tidak bisa dijawab, ada salah satu sahabat dari jenazah tersebut berkata, wahai Tuan Guru, saya pernah tahu
Dia pernah bercerita kepada saya, ketika engkau melintasi suatu tempat dengan kendaraanmu. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani itu jika berjalan bersama muridnya dengan kudanya, ya, dengan arak-arakan yang sangat mewah, dan ketika itu pasir, ya, pijakan kuda itu berterbangan, ya, pasir gurun Sahara berterbangan, dan orang tersebut, jenazah tersebut berkata kepada teman itu, rombongan siapa itu? Oh, itu rombongan Tuan Syekh Maulana Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Dan ketika itu Tuan Maulana Syekh Abdul Qadir Al-Jailani tersenyum dan bahagia. Dengan inilah aku berhak memberikan syafaat untuknya masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu alaihi Muhammad. Alhamdulillah. Jadi Masya Allah, hanya melihat apa tadi? Pasir, debu. Debunya siapa? Debu kendaraan kudanya rombongan Syekh Abdul Qadir Jailani, sehingga membuat ia mendapatkan jalan wasilah Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani memberikan syafaat untuk Allah. Apalagi sekarang kita nggak ngelihat debu kendaraan atau asap mobil dari cucunya beliau, tapi kita lihat memandang dan duduk bersama cucunya Syekh Abdul Qadir Jailani. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mudah-mudahan ini pasti pertanda kebaikan untuk dunia dan akhirat kita. Allah kumpulkan kita di surga bersama mereka para aulia as-salihin, ya Rabbi, wa jama'na wa ahbaban lana fi darikal firdaus, ya arjuana ya Rabbi, wa jama'na wa ahbaban lana fi darikal firdaus, arjiya bi mawdi'i bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jangan sia-siakan kesempatan beliau hadir, jangan sia-siakan, manfaatkan kesempatan memandang dan melihat dan memberikan doa kepada beliau. Terima kasih semuanya, sehat selalu, berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badallah rijalallah hagisuna li ajlillah wa kununa fillah asa nahda bi fadlillah. Ibadallah rijalallah hagisuna li ajlillah wa kununa fillah asa nahda bi fadlillah. Ya aktab wa ya anjab wa ya sadah wa ya ahbab wa antum ya ulil albab ta'allaw wansuru lillah. Ibadallah rijalallah hagisuna li ajlillah wa kununa fillah sanahda bi fadlillah. Wa aktab wa ya anjab wa ya sada wa ya ahbab wa antum ya ulil albab ta'ala wansuru lillah. Ibadallah rijalallah hagisuna li ajlillah wa kununa fillah sanahda bi fadlillah. Sa'alnakum ولذلفى رجوناكم وفي أمرنا صدقاكم فشونوا أجمعكم لله. عباد الله رجال الله حقيسونا لأجل الله وقولوا أولنا في الله سنحظى بفضل الله. يا ربي بسادتي فحقق لي شرفي أسدتي بشرفي ويسفون لله. عباد الله رجال الله حقيسونا
أجلسونا لحبل الله وكونوا عنا في الله سنعظى بفضل الله صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله عباد الله عباد الله قيسونا لأجل الله كونوا عوننا في الله سنى الله بفضل الله صلى على محمد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'du. Alhamdulillah, di malam yang penuh berkah ini kita berkumpul bersama bertatap muka dengan para guru kita tercinta, dengan para habaib yang mulia. Wabil khusus kita dapat berkumpul bersama dengan tamu kita tercinta. Nama beliau Maulana Syekh Ahmad Ruhi Ad-Duhaibi Al-Jailani, yang mana asal beliau dari negeri Syam, negeri Libanon, Tripoli Utara. Dari Rawamangun ke sana lagi lah, masih jauh. Beliau merupakan cucu yang ke-28 dari Kanjeng Sultan Aulia Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Qaddasallahu sirrahul ajiz, dan yang ke-40 dari Nabi kita tercinta baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datangnya beliau ke Indonesia bukan terbawa air, bukan terbawa angin. Datangnya beliau ke Indonesia merupakan perintah isyarat dari kakek beliau Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirrahul ajiz, untuk datang berkhidmah terhadap satu negeri, satu daerah, satu tempat di mana Islam bertumbuh, berkembang secara pesat dan sempurna. Maka setelah isyarat tersebut, di tengah-tengah kesibukan beliau memutuskan untuk melangkahkan kaki mencari di mana gerangan negeri tersebut. Padahal beliau saat itu di tengah-tengah kesibukannya, dia memegang satu lembaga, kalau di kita namanya Pondok Pesantren Al-Faruq An-Namudajiyah. Kurang lebih santri beliau 1000 orang. Mayoritas dari santri beliau 800 dari 1000 tersebut beliau gratiskan, makannya, minumnya, kitabnya, pakaiannya gratis, tinggal ngaji saja. Tapi beliau melangkahkan kaki mencari di mana gerangan negeri tersebut. Kurang lebih saat itu di tahun 2000, sehingga tempat demi tempat, daerah demi daerah, wilayah demi wilayah, negara demi negara beliau datangi, beliau sambangi, beliau singgahi, sampai kurang lebih 60% dari berbagai negara di belahan dunia beliau datangi. Singkat cerita, di tahun 2018 sampailah beliau di Indonesia, dan ketika sampai di Indonesia beliau menyaksikan dengan langsung dengan mata kepala beliau umat Islam yang ada di Indonesia, dan beliau teringat ternyata yang disyaratkan oleh kakek beliau Syekh Abdul Qadir Jailani adalah negara kita tercinta, negara Republik Indonesia. Sehingga mulai saat itulah beliau jatuh cinta terhadap Indonesia dan memutuskan untuk menjadi khadim di Indonesia. Saking cintanya beliau terhadap Indonesia, sampai-sampai beliau bercita-cita, berkeinginan, andai kata Allah Ta'ala menakdirkan, beliau ingin mati dan dimakamkan di negeri Indonesia.
Kata beliau, tapi matinya bukan sekarang, nanti 100 tahun. Amin. Panjang umur, sehat walafiat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, kurang lebih 2-3 tahun ke belakang beliau telah memulai langkah perjuangan beliau di Indonesia, membangun satu lembaga pondok pesantren di dekat nih, di daerah Baros, Serang, Banten. Nama pondoknya adalah Pondok Pesantren Ad-Duhaibi Al-Jailani. Untuk sementara ikhtisos li tahfidzil Quran. Yang mau ngirim anaknya mondok di sana silakan kirim gratis tanpa dipungut biaya sedikit pun. Dan yang mau mengikuti daripada perkembangan dakwah beliau di Indonesia bisa mengikuti melalui akun Instagram beliau yang namanya Ahmad Rauhi. Bisa diikuti, bisa di follow untuk mengikuti daripada perkembangan dakwah beliau di negara tercinta, negara Republik Indonesia. Untuk menyingkat waktu selebihnya, waktu, tempat, dan kehormatan kita persilahkan kepada beliau. Kita dengarkan sama-sama dengan seksama. Fa'alaihi falyatafaddal mashkur. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا وأسوتنا محمد صلى الله عليه وسلم جاءنا بالأدب والأخلاق والتواضع وحسن المعاملة، وأمرنا أن نشكر الناس، أن لا يشكر الناس لا يشكر المولى عز وجل. وأنا الفقير إلى الله سبحانه وتعالى واجب علي أن أتقدم بالشكر الجزيل إلى صاحب الدعوة، صاحب هذا المجلس المبارك، أصحاب البيت، صاحب البيت، خلاص صاحب البيت أو أصحاب البيت، اللغة العربية متواسع. أعني بذلك في حج أحمد تحرير إن شاء الله، تحرير القدس إن شاء الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيك عني خير الجزاء، ونسأل الله سبحانه وتعالى لكم العمر الطويل والرزق الكثير والذرية الصالحة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل عملك خالصا لوجه الله سبحانه وتعالى. وأسأل المولى عز وجل أن يتقبل منا ومنكم جميع أعمالكم، آمين يا رب العالمين. طبعا لا بد لي أن أتقدم بالسلام وعظيم السلام والمرحب والحرمة والمحبة والاحترام إلى أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهل بيت رسول الله هم الطهور إذا حل الهناء والسرور. يعني الحبائب، حبيب نبيل والحبائب الآخر هم لا أعرف الأسماء، أعتذر بكم جميعا. صلى الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا والمسلمين بعلومكم وبصلاحكم وبتقواكم، ويجمعنا وإياكم في الفردوس الأعلى مع حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. أيضا الشكر والسلام موجود إلى جميع المشايخ والكياي وأصحاب المجالس، الحاضرين والحاضرات، المسلمين والمسلمات. نسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعني بكم في الدنيا أن يجمعني بكم في الآخرة في الفردوس الأعلى على حوض نهر الكوثر مع حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. Nabi kita tercinta, Tuhan kita yang mulia, idola dan panutan kita semua, baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mengajarkan dan mencontohkan kepada kita semua akan selalu bisa bersyukur dan berterima kasih kepada sesama manusia. Beliau bersabda, siapa orang yang tidak bisa bersyukur kepada sesama manusia, orang tersebut tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dari itu ucapan rasa syukur beliau sampaikan kepada sahibul bait, sahibul dakwah, sahibul hajat, yakni guru kita tercinta, pimpinan daripada majlis sahibul baiti, yakni Kiai Haji Ahmad Tahrir. Insyaallah beliau memerdekakan Al-Qudus, Tahrirul Qudus. Amin. Doakan beliau moga-moga panjang umur, sehat walafiat, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan
keturunan-keturunan yang saleh-salehah, dimudahkan segala langkah perjuangannya oleh Allah Ta'ala, dikabulkan segala hajat keinginannya yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Pun demikian salam penghormatan, salam kerinduan, salam kecintaan tentunya beliau sampaikan kepada ahlu baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana dikatakan ahlu bait Nabi itu adalah suci, keadaannya dimanapun berada, maka terbukalah kebahagiaan, terbukalah kesenangan, terbukalah keberkahan dengan berkahnya ahlu baitil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni para habaib, wabil khusus habibana guru kita tercinta Al-Habib Nafil Syauqi Al-Qadri dan seluruh rekan-rekan para habaib yang kata beliau, mohon maaf tidak bisa beliau sebutkan namanya satu persatu karena tidak tahu namanya, tanpa mengurangi rasa hormat dan cinta beliau kepada mereka semua. Kita doakan para habaib mudah-mudahan panjang umur sehat walafiat, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan segala langkah perjuangannya oleh Allah Ta'ala, dan kita mendapatkan keberkahan daripada amalnya, akhlaknya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Pun demikian salam penghormatan beliau sampaikan kepada seluruh yang hadir di tempat ini, hadirin hadirat, muslimin muslimat, umat baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga sebagaimana kita dikumpulkan di tempat ini, besok kita dikumpulkan kembali di surganya Allah, dikumpulkan di surga Firdaus A'la bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. وقبل التوصية إن شاء الله طلب مني صاحب المجلس أن أجيزها الإمامة، ونحن سمعنا وأطعنا. يلا صلى الله على حضرة. Sebelum tausiah, kata beliau, saya diminta oleh Sahibul Bait untuk memberikan ijazah imamah kepadanya, kepada guru kita tercinta. Maka kata beliau, sami'na wa ata'na, kita mendengarkan, kita taat, dan insyaallah ketika beliau memberikan ijazah imamah kepada guru kita tercinta Kiai Haji Ahmad Tahrir, kita barengi dengan bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma tepuk Allahnya. Sayyidina Nabi, Sayyidina Nabi, Sayyidina Nabi, Sayyidina Nabi, Sayyidina Nabi,
حبيب الأمين عبد القادر الجيلاني حبيب الأمين عبد الله فرج كربنا في حوائج عبدك والهادي وبجنك دون إلهي أغنيني واجعلنا في بحر المحبة كفاني واجعلنا في بحر المحبة كفاني سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد نبي الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. نشكر المولى عز وجل ونحمده أن جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مسلمين مؤمنين قائمين تائبين للمولى عز وجل. والحمد لله في هذا المجلس المبارك في هذه الليلة المباركة اجتمعنا سويا على طاعة الله، وبالخصوص موجود معنا في هذا المسجد المبارك ذرية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كثير من الحبائب، فإن شاء الله وجودهم معنا بركة ووجودهم معنا شفاعة يوم القيامة بإذن المولى عز وجل. الله سبحانه وتعالى يا إخوان أنعم علينا نعما كثيرة ظاهرة وباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، لكن أفضل نعمة أنعم بها المولى عز وجل أن جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مهما شكرنا الله ومعنا عبدنا الله ومهما تضرعنا إلى الله، يعني الإنسان لو منذ الولادة حتى الموت سجد شكرا لله سبحانه وتعالى لا يوفي الله سبحانه وتعالى حقه عليه. ولذلك يا أخوان دائما يجب علينا أن نتبع ما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أن نجعل ما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قدوة لنا وأسوة لنا. الله سبحانه وتعالى ماذا قال في القرآن الكريم؟ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله، أي لمن كان يرجو رضا الله واليوم الآخر، أي لمن كان يرجو النجاة يوم القيامة وذكر الله كثيرا. هنا لب الموضوع في هذا المجلس المبارك. الله سبحانه وتعالى ببركة اتباعنا لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم، الله سبحانه وتعالى يزرع في قلوبنا ذكر المولى عز وجل، والذي أيضا أخبرنا عنه في القرآن الكريم: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فإذا بهذا المجلس المبارك عرفت أن تقام أسبوعية مجالس ذكر الله سبحانه وتعالى، سواء مناقب سلطان الأولياء أو مولد الرسول صلى الله عليه وسلم أو التضرع إلى الله أو الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم أو مجالس علم، كل هذه المجالس هي مجالس ذكر المولى عز وجل. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ فاجتمع قوم في بيت من بيوت الله. بيوت الله بعض العلماء فسرها المساجد، وبعض العلماء فسرها مجالس العلم، أي مجلس يجتمع فيه المسلمين والمسلمات طلبا للعلم فهي بيت من بيوت الله سبحانه وتعالى، أي مكان عبادة المولى عز وجل. فاجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتابه ويقرؤون القرآن الكريم ويتداولونه فيما بينهم، أي يفسرون آيات القرآن الكريم ويستمعون إلى حديث الرسول ويستمعون إلى مولد الرسول ويستمعون إلى مناقب سلطان الأولياء، إلا ونزلت عليهم الرحمة. هذا وعد من الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وغشيتهم السكينة، الله سبحانه وتعالى يرحمهم ببركة هذا المجلس. وغشيتهم السكينة أي الله سبحانه وتعالى أسكب الطمأنينة والرحمة في قلوبهم. وحفتهم الملائكة. كونوا على يقين أن الملائكة الآن في هذا المجلس المبارك تجلس فيما بيننا. أي إنسان منا أي مسلم يدعو الله سبحانه وتعالى الملائكة تقول وراءه آمين، أي الدعاء مستجاب ببركة هذا المجلس. وذكرهم الله في من عنده. الله سبحانه وتعالى يباهي بكم الخلق يوم القيامة كلكم،
كل من حضر في هذا المجلس الله سبحانه وتعالى يباهي به الخلق ويباهي به الملائكة أنكم اجتمعتم على طاعة الله وعلى محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. والمولى عز وجل أخبرنا في الحديث القدسي عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: هناك ملائكة سيارون في السماء لا عمل لهم إلا هذه المجالس. بس ملائكة تسبح في السماء لا عمل لهم إلا هذه المجالس، مجالس الذكر. وعندما يروا هذا المجلس يتنادوا فيما بينهم: هلموا إلى حاجتكم. ما حاجة الملائكة؟ ذكر الله وتسبيح الله والصلاة على الرسول. وعندما ينتهي هذا المجلس يا أخوان تصعد الملائكة إلى السماء فيسألهم المولى عز وجل وهو علام الغيوب. الله سبحانه وتعالى يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ماذا تركت عن عبادي يفعلون؟ يا ملائكتي ماذا تركتم جماعة يا أحمد تحرير يفعلون؟ هل يرقصون أو ينمون أو يستغيبون الناس أو يسهرون على التلفزيون أو ينظرون إلى النساء؟ ماذا تجيب الملائكة؟ الله سبحانه وتعالى علم الغيوب. يا الله تركناهم يسبحونك ويذكرونك ويصلون على نبيك محمد ويسألونك قضاء الحاجات ويسألونك رحمتك. فيسألهم المولى عز وجل وهو علام الغيوب. وما حاجتهم بذلك؟ تركوا بيوتهم ونساءهم وأولادهم وأعمالهم واجتمعوا في هذا المجلس. فتجيب الملائكة: يا الله خوفا من نارك وطمعا بجنتك. خافوا من نارك وطمعوا بجنتك. اسمعوا الوعد من الله سبحانه وتعالى. يا أخوان هذا الحديث حديث قدسي عن المولى عز وجل، يعني ممنوع الشك فيه، ممنوع الشك به أبدا. الله سبحانه وتعالى يقول للملائكة: أشهدكم يا ملائكتي وعزتي وجلالي لأغفرن لهم ما تقدم من ذنبي وما تأخر ببركة هذا المجلس. جميع الحاضرين، وعزتي وجلالي لأغفرن لهم ما تقدم من ذنبي وما تأخر ببركة هذا المجلس. والله سبحانه وتعالى أيضا ذكرنا بمجالس الذكر في القرآن الكريم: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اذكر الله سبحانه وتعالى كيف تشاء ووقت ما تشاء وأن تشاء. يعني أنت في العمل اذكر الله سبحانه وتعالى، في الفراش اذكر المولى عز وجل، مع الجماعة اذكر الله، في السوق اذكر الله. املأ وقتك بذكر المولى عز وجل. قياما تستطيع تذكر الله في القيام وفي الجلوس، وقعودا أنت في الجلوس، وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات. نتفكر في خلق الله، نتفكر في قدرة المولى عز وجل علينا. ويأتيك هناك بعض الناس عندهم مرض في عقولهم، مجنون محروم، يقول لنا هذا الذكر بدعة والمولد بدعة. هو مسلم يقول لا نستطيع، لكن هذا مريض محروم من بركة الذكر، محروم من بركة مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هو الذي بدعة وهو الذي مريض وهو الذي يفتري علينا. نحن إن شاء الله نذكر الله ليلا ونهارا وقياما وقعودا على فرحتنا. لماذا؟ شكرا لله سبحانه وتعالى. عسى الله سبحانه وتعالى ماذا؟ أن يجمعنا برحمته. عسى الله سبحانه وتعالى أن يقضي حاجتنا ببركة هذا الذكر. والحبيب محمد صلى الله عليه وسلم يا أخوان اسمعوا هذا الحديث عن حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم. هذا ردا على الذي يقول الذكر والمولد هذا بدعة. دخل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في أحد الأيام على صحابته فقال لهم: هل أدلكم ما يقربكم إلى ربكم وأرفع لدرجاتكم وخير لكم من إنفاق المال والذهب والفضة وأفضل من الجهاد في سبيل الله؟ تعجبت صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له: ما هذا الأمر العظيم يا رسول الله؟ فتبسم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقال لهم: ذكر الله. أيوه ذكر الله سبحانه وتعالى تطمئن القلوب، تنزل علينا السكينة، تنزل علينا الرحمة، البركة في العمر والبركة في الذرية والبركة في المال والبركة في العلم بفضل ذكر المولى عز وجل. وذكر الله سبحانه وتعالى عدة وجلال. كما قلت قبل قليل مجلس العلم هو مجلس الذكر،
قراءة القرآن الكريم مجلس ذكر، مجلس الصلاة على الرسول مجلس ذكر، مجلس الأوراد مجال الذكر، مجلس مناكب سلطان الأولياء سيدنا الشيخ محمد الجيلاني قدس الله سره مجلس ذكر. كل مجلس نستمع فيه على طاعة الله سبحانه وتعالى هو مجلس ذكر. فلذلك يجب على كل مسلم ومسلمة خصوصا أصحاب أو أهل هذا أو جماعة أهل هذا المجلس المبارك كلما كان عندكم وقت هلموا إلى هذا المجلس ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى. نصيحتي الأخيرة إلى الجميع أو وصيتي الأخيرة إلى الجميع كما طلب أخونا في الله قبل قليل إياي أحمد حرير. هذه وصية وإجازة لجميع الحاضرين والحاضرات. وصية وإجازة لجميع الحاضرين والحاضرات. ما هي هذه الوصية؟ هذه الوصية أولا فيها منفعة لنا في الدنيا وفي الآخرة. بما أخبرنا به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. من صلى علي في كل يوم 10 مرات وجبت له شفاعتي يوم القيامة. 10 مرات سموك لي تصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن باليقين بالاستقامة. لا تصلي على الرسول وتشرب الخمور وتؤذي الناس وتكذب وتستغيث وتندى. من صلى علي حق صلاتي كل يوم 10 مرات وجبت له شفاعتي يوم القيامة. ومن صلى علي في كل يوم 100 مرة قضى الله له بها 100 حاجة، 30 في الدنيا و70 في الآخرة. يا أخوان أي إنسان عنده حاجة عند المولى عز وجل والله العظيم وبالله والله أنا جربتها عدة مرات. اجعل يقينك بالله سبحانه وتعالى قوي. صلي على الرسول 100 مرة قبل أن تنتهي من هذه الصلاة 100 مرة تكون حاجاتك مقضية بإذن الله ببركة الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. فالبشرى الأعظم من المولى من حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم من صلى علي في كل يوم 1000 مرة لم يخرج من الدنيا إلا وقد تبوأ مقعده في الجنة. أي لم يخرج من الدنيا إلا وقد بشره المولى عز وجل بالجنة. لا أظن أحد يريد أن يدخل الجنة. فإذا ببركة الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى يبشرنا بمقعدنا بالجنة. فيجب علينا جميعا الحاضرين في هذا المجلس المبارك من صاحب المجلس وجميع الحاضرين والحاضرات أن نعاهد المولى عز وجل ونعاهد أنفسنا ونعاهد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن نبدأ بالمواظبة على هذه الأوراد من الغد في كل يوم 1000 مرة تصلي على الرسول، حتى لو مجرد الصلاة البسيطة اللهم صل على سيدنا محمد ما في مشكلة، لكن من زاد زاد الله عليه. وليس بالضرورة أن تجعل هذه الأوراد متتالية، يعني تجلس اللهم صل على سيدنا محمد حتى تنتهي، ما في مشكلة بعد الصلاة في وقت العمل في وقت الاستراحة. المهم خلال 24 ساعة أن نكمل 1000 مرة الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم حتى يكون لنا ببركة هذه الصلاة أولا شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وثانيا قضاء حاجاتنا ببركة الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، وثالثا وأخيرا أن تكون هذه الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم هي سببا لدخولنا الجنة. فإذا هذه الوصية هي وصية وفي نفس الوقت إجازة لجميع الحاضرين والحاضرات على المداومة على الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. أسأل المولى عز وجل أن يجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. فهمتم؟ وهو بسام paham? Kalau paham, ayo. Alhamdulillah. Beliau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada Nabi tercinta baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan banyak anugerah, deretan dan rentetan kenikmatan demi kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala, mulai dari nikmat yang bangsa zahir maupun yang bangsa batin.
sehingga Allah Ta'ala menakdirkan kita semua berkumpul di tempat yang penuh keberkahan dan kemuliaan ini. Wabil khusus kita berkumpul dan duduk bersama-sama, banyak hadir di tengah kita para habaib dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah kenikmatan yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking banyaknya kenikmatan dari Allah, andai kata kita jangankan mensyukurinya, menghitungnya saja nikmat Allah Ta'ala, saking banyaknya tidak akan terhitung nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi nikmat terbesar, nikmat teragung dari Allah Ta'ala, Allah Ta'ala jadikan kita semua sebagai umat baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijadikannya kita semua muslimin, dijadikannya kita semua mukminin, dijadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mensyukuri nikmat yang satu ini. Andai kata kita bersyukur kepada Allah dengan cara bersujud, semenjak lahir kita sujud, sampai mati masih sujud, sampai hari kiamat masih sujud, maka tidak akan bisa menebus nikmat yang satu ini. Nikmat dijadikan kita semua sebagai umat baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bentuk rasa syukur yang betul ketika kita mensyukuri, merasa syukur gembira menjadi umat Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan cara mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad, dengan berjalan di jalannya Nabi Muhammad, dengan mentaati perintahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikanlah beliau idola, tolak ukur, barometer kehidupan kita semua di dalam sehari-hari. Allah mengombarkan di dalam ayat suci Al-Quranul Karim, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dan sungguh telah benar-benar terbukti di dalam jati diri Rasul sallallahu alaihi wasallam uswah hasanah, suri tauladan yang baik, contoh yang sempurna. Untuk siapa gerangan uswah dan qudwah tersebut? Liman kana yarjullah, untuk orang yang mengharapkan ridho, ampunan Allah, anugerah dari Allah. Wal yaumal akhir, untuk orang yang ingin selamat kelak yaumul qiyamah. Wa dzakarallaha katsira, dan untuk orang yang ingin selalu hatinya berzikir, berkesinambungan dengan Allah, maka uswahnya, qudwahnya adalah Nabi tercinta baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kalimat akhir itu wa dzakarallaha katsira memiliki tafsir kata beliau ketika kita mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berjalan di jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita akan ditakdirkan oleh Allah menjadi orang yang selalu mengingat Allah, yang selalu berzikir kepada Allah, yang selalu berta'alluq kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana di dalam ayat yang lain Allah Ta'ala berfirman, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Ingatlah semua, ketahuilah oleh kalian semua, dengan engkau berzikir mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan menenangkan jiwa yang sedang kering kerontang, akan menenangkan jiwa yang sedang gundah gulana, diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, tidaklah satu kelompok manusia berkumpul di salah satu bait min buyutillah, rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebahagian ulama menafsirkan bait min buyutillah itu adalah masjid. Sebahagian ulama menafsirkan bait min buyutillah itu setiap perkumpulan, setiap tempat yang dipakai mengingat Allah, itu adalah bait min buyutillah. Tidaklah satu kelompok manusia berkumpul di tempat semacam ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah illa wa nazalat alaihim sakinah, terkecuali Allah Ta'ala akan menurunkan ke dalam hati sanubari mereka semua ketenangan jiwa. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan Allah
Allah akan menghujankan rahmat kasih sayangnya. Wa haffathumul malaikah, dan Allah akan membentangkan dan malaikat membentangkan sayap-sayapnya ikut mengamini daripada doa-doa dan permohonannya. Wa dzakarahum fi man indah, bahkan kelak malaikat akan menonjolkan, akan mengagungkan, akan membanggakan orang-orang yang hadir di majelis semacam ini di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita semua akan disebutkan, akan dibanggakan oleh malaikat kelak yaumul qiyamah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayat suci Al-Qur'anul Karim, alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzab benar. Allah Ta'ala menceritakan di dalam ayat suci Al-Quranul Karim orang-orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam keadaan duduk maupun di dalam keadaan berdiri maupun di dalam keadaan berbaring dan bertafakkur, mentafakuri daripada ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awal ayat Allah Ta'ala menceritakan orang yang berzikir di dalam keadaan berdiri, qiyaman, lalu qu'udan. Banyak di antara saudara-saudara kita semua yang merasa aneh ketika melihat orang berzikir dengan keadaan berdiri, mengatakan, zikir seperti itu bid'ah, maulid bid'ah, tawasul bid'ah, ziarah kubur bid'ah. Kata beliau, mereka saudara kita. Pada hakikatnya mereka mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tapi mereka adalah orang-orang yang mahrum, yang terhalangi dari berkah zikir, yang terhalangi dari berkah maulid. Mereka kata beliau adalah orang-orang yang majnun. Tahu majnun? Orang gendeng katanya. Orang yang salah paham, yang terhalangi pikirannya, yang tidak sempurna. Orang yang berzikir kepada Allah di dalam situasi dan di dalam segala situasi dan kondisi. Allah Ta'ala menganjurkan kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di rumah, di kantor, di kerjaan, di jalan, dimanapun kita diperintahkan oleh Allah untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, dan bertafakkur, memikir-mikir ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alangkah sempurnanya Allah, alangkah baiknya Allah, alangkah perhatiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap kita semua. Bahkan di dalam hadis qudsi disebutkan bahwasanya di atas kita ini Allah Ta'ala menciptakan sekelompok malaikat, yang mana malaikat diberi nama malaikat sayyarun. Malaikat tersebut tugasnya ditugaskan oleh Allah, tugasnya hanya mencari majelis-majelis zikir semacam ini. Maka bertebaran malaikat-malaikat Allah Ta'ala, bertebaran mencari majelis zikir. Maka setelah majelis zikir ada, malaikat tersebut turun, ikut duduk bersama, ikut mengaminkan doa dan permohonan kita. Kemudian bahkan mengajak malaikat yang lainnya, halomu ila hajatikum, wahai temanku malaikat yang lainnya, sini, ini hajat kalian, ini tujuan kalian oleh Allah Ta'ala diciptakan. Kemudian datang berbondong-bondong malaikat tersebut duduk bersama orang-orang yang duduk di majelis zikir. Kemudian setelah beres majelis tersebut bubar, kemudian malaikat kembali ke tempatnya masing-masing. Kemudian ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya malaikati, madza taraktum ibadi yaf'alun? Wahai para malaikatku, Allah bertanya, padahal Allah Ta'ala Maha tahu, ingin menunjukkan betapa besarnya keagungan majelis semacam ini. Lagi ngapain itu hamba-hambaku? Ngapain mereka berkumpul di tempat tersebut? Lagi ngapain jamaah daripada Kiai Haji Ahmad Tahlil kumpul-kumpul di tempat tersebut? Apakah mereka joget? Apakah mereka nobar? Apakah mereka nongkrong? Apakah mereka ngopi-ngopi doang? Kata malaikat, ya Allah, mereka berzikir kepadamu ya Allah, mereka memujimu ya Allah,
Mereka mensucikan nama-Mu ya Allah. Mereka memanggil-manggil nama kekasih-Mu baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka berdoa, bermunajat kepada-Mu, mendekatkan diri kepada-Mu ya Allah. Kemudian kata Allah, apa yang mereka mau wahai malaikat? Malaikat menjawab, ya Allah, mereka tujuannya takut masuk neraka dan menginginkan masuk surga-Mu ya Allah. Kemudian apa yang Allah Ta'ala firmankan, dengarkan oleh kita semua. Ini hadis qudsi yang tidak boleh ragu sedikit pun di dalamnya. Allah berfirman di dalam hadis tersebut, kata Allah di depan malaikat, ushidukum ya malaikati wa izzati wa jalali. Saksikanlah oleh kalian semua wahai para malaikat-malaikatku, demi kegagahanku, demi keagunganku, aku mengampuni seluruh dosa orang yang hadir di majelis semacam ini. Semua dosanya diampuni oleh Allah. Dosa yang lalu semuanya diampuni oleh Allah. Dosa yang akan datang semuanya diampuni oleh Allah. Berkat majlis zikir semacam ini, maka dari itu ketika kita punya waktu, maka datanglah, duduklah di majlis zikir semacam ini, di majlis maulid, di majlis manaqib. Bahkan Nabi kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika para sahabat lagi berkumpul, maka datanglah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ke tengah-tengah para sahabat tersebut dan mengatakan, kata Nabi begini, wahai para sahabat, ala adullukum, maukah engkau aku tunjukkan ke dalam satu perkara yang mana perkara ini akan mendekatkanmu kepada Allah, yang mana perkara ini akan mengangkat harkat derajatmu di hadapan Allah. Bahkan perkara ini lebih baik daripada engkau mengorbankan emas, perak, uang dikorbankan di jalan Allah. Bahkan ini perkara lebih baik daripada engkau berjihad berdarah-darah di jalan Allah. Kata ajabu sahabat, maka sahabat merasa heran, kaget, Masya Allah. Adakah gerangan amal yang sedahsyat dan luar biasa seperti ini? Kata para sahabat, tentu wahai paduka Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa gerangan perkara tersebut? Rasul menjawab, perkara tersebut adalah zikrullah, berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Majlis semacam majlis kita, majlis manaqib adalah majlis zikir, majlis ilmu adalah majlis zikir, majlis maulid adalah majlis zikir, majlis istighasah adalah majlis zikir. Maka dari itu pupuklah kesemangatan kita untuk sama-sama hadir di majlis zikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Majlis zikir ini yang akan menjadi sebab dosa kita diampuni oleh Allah ta'ala, urusan kita dimudahkan oleh Allah ta'ala, rezeki kita dibanyakan dan diberkahi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Berkah majlis zikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nasihat terakhir kata beliau, ini nasihat sekaligus ijazah. Tadi guru kita tercinta meminta ijazah untuk kita semua, Masya Allah. Nasihat dan ijazah dari Maulana Syekh untuk kita semua. Apa gerangan nasihat dan ijazah tersebut? Ini akan bermanfaat besar untuk kita semua, yaitu perbanyaklah bersalawat kepada baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, siapa orang yang bersalawat kepadaku 10 kali saja di setiap harinya, bersalawat 10 kali dibarengi dengan istiqamah, dibarengi dengan takwa kepada Allah, tidak berzina, tidak minum minuman keras, selalu berjalan di Rasulullah, walaupun 10 kali bersalawat kepada Nabi di setiap harinya, maka wajib syafaatku kelak yaumul qiyamah. Nabi bersabda, siapa orang yang bersalawat kepadaku 100 kali di setiap harinya, kata Nabi, maka Allah Ta'ala pasti akan mengabulkan hajat keinginannya. 100 hajatnya dikabul oleh Allah Ta'ala. 30 diberikan di dunia, 70 Allah Ta'ala berikan di akhirat. Kata beliau, ini mujarab, sering beliau coba, sering beliau pakai
ketika memiliki hajat yang betul-betul mendesak, maka bersolawatlah kepada Nabi Muhammad SAW. Tidak sampai beres 100 kali bersolawat, hajatnya telah dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kontinulah bersolawat kepada Nabi SAW. Juga ada kabar yang sangat indah dari Nabi SAW. Kata Nabi, siapa orang yang bersolawat kepadaku 1000 kali di setiap harinya, lam yakhruj minad dunya illa wa qad tabawwa'a maq'adahu fil jannah. Tidak akan mati keluar dari alam dunia ini terkecuali telah diperlihatkan dan digembirakan melihat surganya Allah Ta'ala. Semoga kita menjadi ahli surganya Allah Ta'ala dan menjadi golongan orang yang mendengarkan nasihat. Tadi di akhir kata beliau, yuk mari mulai besok kita berjanji kepada diri kita sendiri, berjanji kepada Kanjeng Nabi, berjanji kepada Allah Ta'ala. Mulai besok kita biasakan dicek hari kita bersolawat minimal 1000 kali setiap hari. Tidak mesti dari 1 sampai 1000 langsung, tidak. Yang penting 24 jam mencapai hitungan minimal 1000 kali bersolawat kepada Nabi SAW. Segatnya kata beliau, walaupun pendek, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, walaupun segitu maka sudah masuk hitungan 1. Ya kalau mau ditambah segatnya dengan segat panjang, maka tambah pula pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita menjadi golongan orang yang mendengarkan nasihat dan mengikuti nasihat baik tersebut. Amin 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 ya Allah ya Rabbal. Jahizin ghadan yabda'u. Dia mau mengijazahkan katanya, tapi mau bertanya dulu kepada semuanya. Siap semuanya? Siap. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma inna nas'aluka bima sa'alaka bihi habibuka nabiyyuka wa shafi'uka Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tadfa'na ad-da'a wal bala'a wal ghala'a wal waba'a wa furqata al-a'da'. توفنا وانت راض عنا والحقنا بالصالحين. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا عيبا الا سترته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجة الا يسرتها واعطيتها بفضلك وكرمك يا اكرم الاكرمين. اللهم كما بلغتنا، اللهم كما باركت لنا في رجب بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه وتقبله منا يا الله واجعلنا من معتقائه يا رب العالمين. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم أعط ألسنتنا عند السؤال. اللهم أظلنا بذلك يوم لا ظل إلا ظلك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أو أقل من ذلك وأصلح شأننا كله يا أكرم الأكرمين. يا رجاء السائلين يا أمان الخائفين يا مجيب دعوة المضطرين، توسلنا إليك بحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم بركة وكرامة سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره أن تغفر ذنوبنا جميعا وتبدل سيئاتنا حسنات، ثبتنا على صراطك المستقيم، هون علينا سكرات الموت، وشفع نبيك محمدا فينا واعطي كل منا سؤله يا الله، وارزقنا الحسنى والزيادة، الحسنى حسن الخاتمة والزيادة النظر إلى وجهك الكريم يا الله، وارزقنا حج بيتك الحرام في هذا العام وفي كل عام إنك قريب سميع مجيب. اللهم بارك هذا المجلس وبارك صاحب هذا المجلس وبارك جميع من حضر في هذا المجلس. اللهم بارك بهم وبأصولهم وبفروعهم إلى يوم الدين. اللهم أنزل عليهم السكينة والرحمة والرضا والغفران، أبدهم بمدد من عندك يا الله، وارزقهم رزقا حلالا طيبا مباركا فيه، اجعل ذريتهم ذرية صالحة تعبدك ولا تشرك بك شيئا. اللهم نور قلوبهم بالإيمان وبالقرآن وبمحبة نبيك العلام محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. يا رجاء السائلين يا أمان الخائفين اسقنا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم أرسل ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا هدية وصيرة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن جانب الشريفين الأنبياء والمرسلين صحابة رسول الله أجمعين، سيد الباز عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، وإلى والدينا ووالديكم، مشايخنا ومشايخكم، من علمنا من علمكم، من له حق علينا إلى يوم الدين، أمواتنا أمواتكم جميعا أموات المسلمين كافة عامة، لهم منا مثل ثواب سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله بكم جميعا وجزاكم الله عنا كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya Sayyidi ya Rasulullah ya Ballahul Ja'idallah innal musina qad ja'u bidabbiya تغفرون الله يا سيدي يا رسول الله يا من له الدار عند الله إن المسيئين قد جاءوا يستغفرون الله يا سيد الرسل هدينا هيا بغار إلينا الآن يا همة سادات الأقطار بعدنا صدقي وسري يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا بذنبي يغفرون الله قوموا بنا كشفوا عنا يا سادتي هذه الأسواق قوموا بنا كشفوا عنا يا سادتي هذه الأسواق وحموا مدينتكم الغنى من جملة الجر والبلوى يا سيدي يا رسول الله يا من له يا عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبي تغفرون الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله